Навагрудак-гайд.бай. Страчаная спадчына Навагрудчыны. Навагрудская харальная сінагога размяшчалася на сучаснай паркоўцы каля Дом быта. Гэты пляц належаў габрэям-караімам яшчэ з 16 стагоддзя. Аднак толькі ў 1648 годзе быў пабудаваны будынак для захоўвання Торы. Пазней гэты будынак выкупае навагрудская габрэйская грамада і ператварае яго ў сінагогу. Сінагога гэта не храм. Храм у габрэяў быў адзіны. Ён знаходзіўся ў Іерусаліме, дзе зараз месціцца сцяна плача. Слова ж сінагога, грэцкае слово, азначае дом сходаў. Па-габрэйску гучыць як бейт кнесет. Пасля выгнання габрэяў з Іерусаліма сінагогі пачалі выкарыстоўвацца як малыя малельні. І ў святы, і ў будні тут праходзілі чытанне Торы і малітвы. Тору ж чытаў равін, узыходзячы на п'едэстал, які называецца біма. У навагрудскай харальнай сінагогі слупы бімы з'яўляліся апорнымі і падтрымоўвалі дах. Інтэр'еры ж навагрудскай сінагогі былі даволі багатыя па тым часе у параўнанні з іншымі сінагогамі Беларусі. Сцены былі тынкаваныя і пабеленыя. Насупраць бімы у паўднёвай сцяне размяшчаўся Арон Кадэш, ці каўчэг Завета, дзе захоўваліся світкі Торы. Сам Арон Кадэш быў вельмі дэкараваны. Грэцкія калоны па баках завяршаліся вазамі ўверсе. Сама ж ніша была закрыта дыванамі з выявай зоркі Давіда, кароны і міфічных птушак. Скляпенні над вакном Арона былі дэкараваны жывапіснымі распіснымі кесонамі. Да п'едэсталу вяла лесніца, перылы якой былі каваныя, завяршаліся ж перыла балкончыкам, таксама каваным з выявай сонца. У інтэр'ерах навагрудскай ж сінагогі мелася некалькі жырардолей. Па тэхніцы нагадваюць жырардоль, каваную Паўлюком Багрымам, якая знаходзіцца ў касцёле ў вёсцы Крошын Баранавіцкага раёна. Некалькі семісвечнікаў, а таксама лавы з філёнчатымі спінкамі. Падлога ж была выкладзена паркетам. Асобнае месца у сінагоге прадназначалася для жанчын. Яно называлася бабінец. Вось як бабінец выглядаў у навагрудскай сінагогі. Сінагога ж выконвала свае функцыі да пачатку Другой сусветнай вайны. Будынак уцалеў пасля авіяналёту 28 чэрвеня 1941 года. Пасля вайны у будынку сінагогі зрабілі склад, які праіснаваў да 1964 года. Згодна рашэннем выканаўчага навагрудскага гарадскога савета дэпутатаў і працоўных ад 23 чэрвеня 1964 года было прынята распачаць працы па ўзрыву навагрудскай сінагогі у сувязі з тым, што плошча, якую займала сінагога, належала для будаўніцтва жылых дамоў, а будынак былой сінагогі не з'яўляўся помнікам архітэктуры і перашкаджаў. Згодна рашэннем сінагогу планавалася ўзарваць да 1 жніўня 1964 года. Дзеля гэтага быў заключаная дамова з Ленспецупраўленнем Трэста «Саюз Взрывпром» для правядзення ўзрыўных работ навагрудскай сінагогі. Варта адзначыць, што гэты ж самы трэст узрываў і гарадзенскую фару. Згодна таго ж рашэння, жыхароў будынкаў 4, 5 і 7 выселілі. Зону у радыусе 100 метрах ацапіла міліцыя. У бліжэйшых дамах была адключана электрычнасць і сувязь. Добры дзень, мы зараз з вами знаходзімся ў Михаила Кір'яновича Касабукіна, які з'яўляецца сведкай узрыву сінагогі ў Навагрудку. Магчыма, вы раскажаце пару слоў пра дадзеныя падзеі. Ну, то, что я помню, я расскажу, пожалуйста, пусть люди знают. Я в то время жил на улице Советской. в доме теперешнем номер 12. Вечером или к вечеру, значит, люди стали говорить, что в этот вечер будут взрывать эту синагогу. Мы, естественно, после работы все вышли во дворы. Нас близко не подпускали туда, потому что было огорожено, выставлено оцепление в целях безопасности. Ну и мы ждали все этого зрелища. Значит, через несколько там времени прогудела сирена о готовности к взрыву. Произошел взрыв. Близко нас пока не подпускали. И только лишь через несколько минут, когда осела эта пыль от взрыва, значит, люди все туда побежали, даже сорвали и эти ленты оцепления. Я сделал первый снимок, еще сам взрыв, все в тумане было. Второй снимок я уже сделал, когда мы зашли туда к самым развалинам. И там уже можно посмотреть эти самые развалины и люди после взрыва. Техника фотографическая у меня в то время была слабенькая, простой фотоаппарат, без телеобъектива, поэтому, возможно, качество и неважное. А што людзі шукалі на руінах? Люди ничего не искали на этих руинах, они просто из-за любопытства полезли посмотреть. Там ведь ничего нельзя было найти. Ну там, магчыма, там плітку хтось сабе забіраў. Да, ничего не было, вот просто потоптались, там полазили по этим по камням, одни слезают, вторые залезают, посмотреть, и все. А што пасля стала с этими руинами? Ну, руины как лежали, потом их вывозили. Грузили на машины и вывозили. А взрывалі мясцовыя ці хтосьці прыязджаў? Мясцовым нельзя было взрывать, потому что, насколько я служил в армии и знаю подрывное дело, то местным нельзя было. Это, мне кажется, взрывали Ленинградский специальный институт. Там есть, который, так сказать, занимается такими вещами. И занимался такими вещами, потому что я еще был свидетелем, как взрывали в Гродно собор. Там тоже занимался этими делами Ленинградский институт специально. І што было пасля на гэтым месцы, дзе зараз паркоўка на Дом быта? Ну, там рядом было долгое время заправочное, еще оставалось одно здание, которое потом тоже было разрушено. А первое время там ничего не было, просто пустырь и все. Вы, можа, ведаеце, хто там працаваў? Где? Хто гандляваў керасінам? Ну, никак не упомню. Знакомая моя фамилия, но сейчас я его не упомню, фамилия. Я его знал, мы с ним были знакомы. Охотник был. Он жил, по-моему, на Малом замке. А что вы еще, может, вы памятаеце что-нибудь про синагогу, як яна выглядала там? Нет, не помню ничего. Я как-то в то І время мало. гэты будынак стаяў пусты, там ніяк не выкарыстоўваўся, так? Да, никак. Я в то время мало интересовался этими еще краеведческими вопросами, поэтому я так мало обращал внимания. Дзякуй вам вялікі. Калі ласка. Будынак узарвалі 2 ліпеня 1964 года у 2 гадзіны дня. У тым, што Навагрудак страціў помнік гісторыі і культуры. У гэтым павінны некалькі чалавек. Председатель Новогрудского городского совета депутатов и трудящихся Костюченко, секретарь исполкома Новогрудского городского совета депутатов и трудящихся Голуби. Менавіта подпісы гэтых людзей стаяць пад рашэннем о ўзрыве сінагогі. Каб даведацца болей пра габрэйскае мінулае, магчыма запісацца на экскурсію «Габрэйскі Навагрудак». Пераходзіце па ссылке ў апісанні. Да сустрэчы! Подписывайтесь на мой канал, чакайце новых відэа.